מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען דעם נייעם פרק די משנה דף כ"ו עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, ארבעה אחין ווען איך האב פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה, שניים מהן נשואים שתי אחיות, צוויי פון די ברידערס, ראובן מיט שמעון, האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן האט גענומען איין שוועסטער, שמעון האט גענומען די אנדערע שוועסטער. יעצט ומתו הנשואים את האחיות, די ברידערס, די ראובן מיט שמעון, וואס זיי האבן חתונה געהאט צו די צוויי שוועסטערס, זיי זענען געשטארבן. געשעט יעצט אז צוויי שוועסטערס פאלן צו די צוויי לעבעדיגע ברידערס, לוי מיט יהודה, ענק זענען די קאנדידאטן צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. די הלכה איז זאלסטו וויסן, היות דו האסט דא צוויי שוועסטער וואס זענען געפאלן צו דיך, זאלסטו וויסן, יבום דאס נישט קיין option פאר דיך. חליצה דאס דארפן ענק מאכן, אבער יבום דאס נישט קיין option פאר דיך. לאמיר אביסל אויסשמועסן בעצם וואס מ'קען פשוט פארשטיין. מיר ווייסן ס'דא אזא מושג וואס מיינט זיקה. זיקה מיינט צו זאגן אז דער מענטש, לאמיר אנקוקן דעם לוי, דו לוי, דו האסט יעצט א חיוב צו גיין מאכן יבום אדער חליצה צו די פרויען. איז קוק איך דאס אן, דו ביסט שוין connected, דו ביסט שוין משודך געווארן צו זיי, די איינציגע זאך וואס דו מוזט מאכן, גיי פשוט מאכן א בעילה, און מיט דעם האסטו מסדר געווען דעם גאנצן ענין. דאס הייסט, דו ביסט שוין connected צו די פרוי, און די פרוי קוק איך אן, אה, כאילו ס'איז שוין דיינס. למאי נפקא מינה? זייער פשוט. ווען דער לוי זאל יעצט גיין נעמען רחל, זאג איך אים, איין מינוט, דו ווילסט נעמען רחל? דו ביסט שוין מקושר צו לאה, לאה איז שוין כאילו דיין פרוי, דו גייסט יעצט נעמען צוויי שוועסטערס? די זעלבע זאך פארקערט, לאמיר זאגן דער לוי וויל גיין נעמען לאה, זאג איך איין מינוט, דו ווילסט נעמען לאה? דו האסט שוין רחל, רחל איז שוין דיינס, יש זיקה, דו ביסט שוין connected צו זי, איך קוק אן כאילו זי איז שוין דיין פרוי. און אויב אזוי קומט דאך אויס, יעדע פרוי וואס איך זאל נעמען, האב איך א פראבלעם פון אחות זקוקתו, דו האסט א זיקה צו זי, דו גייסט נעמען די שוועסטער פון זי? דו קענסט כאילו חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס? קען איך דאך נישט טון. און פאר דעם זאגט די משנה, און לכאורה דערווייל דאס איז די סיבה, איך האלט יש זיקה, יש זיקה מיינט איך בין שוין connected צו זי, אויב אזוי יעדער איז א פראבלעם פאר מיך, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, זאגט מען די משנה די הלכה איז, גייטס מאכן חליצה מיט די פרויען, פארוואס ווייל יבום איז נישט קיין option נישט פאר קיינעם נישט, ווייל אזוי ווי לוי איז מקושר צו ביידע, איז דער יהודה אויך שוין מקושר צו ביידע, און פאר דעם יעדער האט א פראבלעם, איז די הלכה הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. זאגט די משנה, ואם קדמו וכנסו. וואס איז? מ'האט דא געכאפט הייסע לאקשן. די לוי יהודה, זיי ווייסן נישט קיין מעשות, וואס, מיין ברודער געשטארבן, האט נישט געלאזט קיין קינדער, זיי מאכן נישט קיין חשבון, צוויי שוועסטער, זיקה, איך ווייס נישט. געגאנגען געשפרינגען געגאנגען מאכן יבום. אויף דעם זאגט די משנה, יוציאו. דארף מען ארויסנעמען, אפהאקן דעם שידוך, מ'טאר נישט טון אזא סארט זאך. רבי אליעזר, אנדערע זאגן רבי אלעזר, רבי אליעזר אומר, בית שמאי אומרים יקיים, ובית הלל אומרים יוציאו. זאלסטו וויסן אמת אז דאס איז א מחלוקת בית שמאי בית הלל. און באמת מיר זעען שפעטער איז דא א ספק וואס זאגט בית שמאי וואס זאגט בית הלל. און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, בית שמאי זיי האלטן יקיים. בית הלל האלטן ניין יוציאו, מען קען נישט האלטן אזא שידוך. און וואס זייער מחלוקת איז, און מיר ווארטן שפעטער אין די גמרא וואס די גמרא וועט עס מער אדורכנעמען. איז לאמיר ברענגען נאך א פאל. היתה אחת מהן אסורה על אחד איסור ערווה. לאמיר נאכמאל צוריק גיין צו די basics. כ'האב אונזערע פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. אין דעם פאל יעצט, לוי האט אויכעט חתונה געהאט. דו ווייסט צו וועמען לוי האט חתונה געהאט? צו די טאכטער פון רחל. דאס הייסט רחל באמת איז זיין שוויגער. דאס הייסט שמעון'ס פרוי איז די שוויגער פון לוי. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, היתה אחת מהן אסורה על אחד איסור ערווה, יעצט ווען די צוויי ברידערס וואס האבן חתונה געהאט צו די שוועסטערס, און זיי ראובן מיט שמעון זיי זענען געשטארבן, קומט דאך אויס יעצט, איך האב צוויי ברידערס, לוי מיט יהודה, ענק דארפן גיין מאכן יבום מיט די פרויען. די פראבלעם איז נאר, די לוי איז דאך מקושר צו איינע פון די פרויען, די לוי איז מקושר צו די רחל, ווייל ס'איז זיין אייגענע שוויגער, פשט זי איז די איסור ערווה פאר אים, און פאר דעם לאמיר מאכן דעם חשבון. דער לוי, זיין שוויגער אוודאי קען ער נישט נעמען, די אנדערע פרוי אבער קען ער נעמען. און אויב אזוי האב איך דא נישט קיין זיקה כאילו איך בין connected צו צוויי און יעדער איינער איז א פראבלעם פאר די צווייטע. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, היות איינער פון דיך איז דאך בכלל נישט קיין קאנדידאט, דאס הייסט איינער פון די פרויען קומט בכלל נישט אין באטראכט פאר דיך, ווייל זי איז דיין אייגענע שוויגער, איז זי דאך אן ערווה כלפי דיך, איז מילא די רחל דארף איך ignore ן כלפי לוי. אויב אזוי קומט אויס אסורה בה, אוודאי מיטן שוויגער מיט זי קען ער גארנישט מאכן, אבער מותרת באחותה. אבער זאלסטו וויסן, די שוועסטער, די לאה, אוודאי מיט זי קען יעצט מאכן יבום. איי זיקה? וואס זיקה? ס'דא צוויי שוועסטערס? ניין ס'נאר דא איין שוועסטער. ווייל כלפי לוי נאר דא איין שוועסטער, ווייל איינס קען ער דאך נישט נעמען, די רחל קען ער נישט נעמען, ס'איז זיין אייגענע שוויגער. בלייבט דאך איבער נאר איין פרוי וואס איז לאה, אז נאר דא איין פרוי איז געזונטהייט קענסטו מאכן יבום מיט זי. אבער והשני, אבער דער יהודה, אסור בשתיהן, ער האט ווייטער דעם זעלבן ארגינעלן פראבלעם, ער איז דאך מקושר צו ביידע, און קיין איינס נישט קיין ערווה צו אים, אז ס'נישט קיין ערווה צו דיך, אויב אזוי געזונטהייט, דו האסט זיג צו צוויי פרויען, וועלכע וועסטו נעמען? אה וועסט נעמען רחל? איין מינוט דו האסט שוין לאה, אה וועסט נעמען לאה, דו האסט שוין רחל, האסט א פראבלעם פון אחותו זקוקתה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קיין יבום אוודאי טאר ער נישט גיין טון. די זעלבע זאך איז אויכעט, לאמיר זאגן, אונז האבן דא געברענגט א משל זיין אייגענע שוויגער, איסור דאורייתא, איסור ערווה. וואס איז אבער אויב ס'איז איסור מצוה, אדער איסור קדושה, נאר אסור מדרבנן, ס'נאר א בלאו. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת, ווי מ'האט שוין דערמאנט דף כ"א, כ"ב האט מען שוין גערעדט פון דעם, ווען איך האב א לאו, צו איך האב א דרבנן, קיין יבום לאז איך דיר נישט מאכן, אבער אינגאנצן פריי ביסטו אויך נישט, חליצה דארף איך מאכן. און פאר דעם זאגט די משנה טאקע זאלסטו וויסן, אין אזא פאל זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת. לאמיר גיין צו נאך א פאל פון די משנה. לאמיר צוריק אנהייבן מיט אונזערע פיר ברידערס. ווייטער, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. צוויי ברידערס האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. יעצט דא ברענג איך אריין נאך צוויי שוועסטערס, וואס זיי ווייסט מען דאך שוין פון צו זאגן פון זיי, נאר די צוויי שוועסטערס יעדער געהאט א טאכטער אויכעט. רחל האט געהאט א טאכטער, און לאה האט שוין געהאט א טאכטער. און יעצט וואס איז געווען, די צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, האבן חתונה מיט די צוויי שוועסטערס. יעצט וואס איז אבער געשען אויכעט, די לוי מיט יהודה זיי האבן אויכעט חתונה געהאט. אה, דו ווייסט מיט וועם זיי האבן חתונה געהאט? זיי האבן חתונה געהאט מיט די טעכטער. לוי האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון רחל, יהודה האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון לאה. געוואלדיג, הערליך פיין, אלע פיר ברידערס האבן חתונה געהאט. יעצט וואס איז געשען איז, די שמ, ראובן מיט שמעון, זיי זענען געשטארבן. קומט דאך אויס יעצט, די צוויי פרויען, רחל מיט לאה, פאלן צו יבום, צו לוי מיט יהודה. און די שאלה איז וואס איז יעצט די הלכה אין אזא סארט פאל? און אויף דעם זאגט די משנה, היתה אחת מהן אסורה על זה איסור ערווה, דא קען מען דאך מאכן א חשבון, קען די לוי נעמען רחל? אוודאי נישט, זיין אייגענע שוויגער. קען יהודה נעמען לאה? אוודאי נישט, זיין אייגענע שוויגער. לאמיר מאכן דעם חשבון פארקערט, קען לוי גיין נעמען יעצט לאה? אוודאי יא, וואס איז די פראבלעם? קען יהודה נעמען רחל? יא, אוודאי יא, ס'נישט קיין שום פראבלעם. דאס הייסט יעדער ברודער האט נאר א פראבלעם מיט איין פרוי, די אנדערע פרוי איז okay צו אים. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, היתה אחת מהן אסורה על זה איסור ערווה, פאר איינעם איז איין פרוי געווען א איסור ערווה, אבער והשניה אסורה על זה איסור ערווה, און די אנדערע פרוי איז צום אנדערע ברודער א איסור ערווה. אויב אזוי זאגט ער אזוי, האסורה לזה מותרת לזה, והאסורה לזה מותרת לזה. לאמיר מאכן דעם חשבון. לאמיר אנקוקן אונזערע לוי. די לוי האט נאר א פראבלעם מיט זיין שוויגער, ער האט נאר א פראבלעם מיט די רחל. זאג איך אים איין מינוט, נעם לאה, זי קענסטו מאכן יבום, מאך חליצה, מאך וואס דו ווילסט, זי איז א געהעריגע היתר צו דיך. זיקה? ניין, עס קומט בכלל נישט אין באטראכט די שאלה דא פון זיקה. ווייל דו האסט נישט קיין זיקה צו דיין אייגענע שוויגער, דו קענסט זי דאך נישט נעמען. אויב אזוי באמת האסטו נאר איין פרוי וואס דו קומט בכלל אין באטראכט צו גיין מאכן יבום מיט זי. און אויב אזוי זאג איך דיר געזונטהייט, נעם זי, גיי מאך מיט זי יבום. און די זעלבע זאך איז אויך כלפי ברידער. לאמיר קוקן די יהודה. יהודה, דיין אייגענע שוויגער די לאה זי איז אסור פאר דיך. אבער די שוועסטער רחל, אוודאי זי קענסטו יא נעמען. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, האסורה לזה מותרת לזה, והאסורה לזה מותרת לזה. דאס הייסט, די פרוי פאר מיך איז אסור, איז אבער מותר פאר די ברודער, און די פרוי וואס איז אסור פארן ברודער איז מותר פאר מיך. וזהו שאמרו, און דאס איז טאקע וואס אונז האבן געלערנט, אחותו כשיבמתו, או חולצת או מתייבמת. טאקע דו קענסט דיין פרוי נישט נעמען, אבער די אחותו וואס זי איז אויך דיין יבמתה, וואס זי איז אויך געפאלן צו דיך, זאלסטו וויסן מיט זי קענסטו דיך אויסוועלן, או חולצת, או מתייבמת. דאס איז בעצם די משנה. וואס די משנה האט אונז געברענגט איז דריי פארשידענע פעלער, און מיט דעם האבן מיר יעצט קלאר און אריינגעברענגט לכאורה די גאנצע משנה גייט אויפן געדאנק יש זיקה. און זאגט די גמרא שמע מינה יש זיקה, מיר ווייסן ס'איז א וועלטס מחלוקת, יש זיקה, אין זיקה, און אויף דעם טענה'ט די גמרא קוק הער, אין דעם משנה לכאורה די וועג וואס מ'האט פארטייטשט די גאנצע משנה, זעהסטו דאך קלאר יש זיקה, און לאמיר נאר ברענגען דעם ערשטן פאל. דער ערשטער פאל זאגט מיר, סיי לוי, סיי יהודה, ענק קענען נישט מאכן קיין יבום, ענק מוזן מאכן חליצה. פארוואס? אה, ווייל דו לוי ביסט מקושר צו ביידע פרויען. איז אחותו זקוקתה. אה יהודה, דו ביסט אויך מקושר צו ביידע. אויב אזוי זאלסטו וויסן ענק מוזן מאכן חליצה. און די סיבה איז ווייל דו ביסט מקושר צו ביידע. שמע מינה יש זיקה. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווייל דאי אין זיקה, אויב ווילסטו מיר האלטן אז וואס? נישט דא קיין זיקה. פשט איז לוי, דו ביסט נישט מחובר נישט קיין איינס פון צוויי. אויב אזוי זאג איך איין מינוט, נעם וועלכע דו ווילסט. אויב אזוי מכדי הני מתרתי בתי קאתיין, די פרויען קומען דאך פון צוויי פארשידענע ברידערס, איינס קומט פון ראובן, איין פרוי קומט פון שמעון, אויב אזוי האי ליבמה חדא והאי ליבמה חדא, זאל יעדער גיין מאכן יבום. וואס הייסט איך גיי נעמען רחל, איך האב דאך שוין לאה, ניין דו האסט נישט קיין לאה, אז איך זאג אין זיקה ביסטו בכלל נישט מקושר צו לאה, איז אז דו ביסט מחליט דו ווילסט נעמען רחל, האסטו רחל, און לאה האסט נישט קיין געשעפט מיט זי. די זעלבע זאך די יהודה, אז ער וויל גיין נעמען לאה, זאג איך מיין דו האסט שוין די אנדערע? ניין דו האסט גארנישט קיין אנדערע, אין זיקה. און פון די פאקט וואס די משנה זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן, יבום לאז איך דיר נישט מאכן, נאר חליצה מעגסטו מאכן. שמע מינה יש זיקה. וויל די גמרא זעסט דאך א ראיה אז ס'איז קלאר, א קלארע ראיה, זאלסטו וויסן אז מיר האלטן יש זיקה, און לכאו' די משנה נוצט אונז, אדער ברענגט אונז א קלארע ראיה און גייט מיט דעם מהלך. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין, לעולם אימא לך אין זיקה, זאלסטו וויסן די אמת איז איך קען דיר זאגן אין זיקה. אויב דו שרייסט אים חי וקיים, וואס הייסט מיר צו גיין מאכן חליצה, לאמיר גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ומשום דקסבר אסור לבטל מצוות יבמין. און קומט מיט א נייע קאנצעפט, א נייע פראבלעם וואס מ'האט בעצם נאכנישט גערעדט ביז אהער. די פראבלעם איז אז דו קומסט דא מבטל זיין די מצוה פון יבום. דאס הייסט אזוי, ווי די גמרא איז מסביר, דילמא דמייבם חד מייתא אידך, וקא מבטל מצוות יבמין. דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן, צוריק צו אונזערע מעשה. איך האב דא די צוויי ברידער וואס האבן חתונה געהאט צו די שוועסטערס, זיי זענען געשטארבן. ראובן מיט שמעון זיי זענען געשטארבן. די צוויי שוועסטערס זענען געפאלן צו יבום. און אונז האלטן מיר אין זיקה. און אויב אזוי קומסטו מיר טענה'ן, גיי מאכן יבום. זאגט ער פיין, ווייסט וואס לאמיר עס אויסשפילן, לאמיר טאקע אנהייבן מיט יבום. לוי גייט מאכן יבום. הערליך, ער האט אן ענארמע קשר צו איינער, דורך דעם וואס ער מאכט יעצט יבום. נישט דא קיין זיקות, אויב איז ער א חוזק יקרות איז בכלל נישט קיין פראבלעם. גייט לוי און ער נעמט רחל. האב איך אבער מורא, וואס איז יעצט ווען דער יהודה שטארבט? אויב א יהודה געשטארבן, איז דא דאך נאך א פרוי וואס מען דארף עפעס מאכן מיט זי. איז דאך דא דארטן די לאה, וואס קיינער האט נאך גארנישט געמאכט מיט זי. זאג איך פאר לוי אה, נעם אויכעט לאה. אבער ניין, קען ער נעמען לאה? ניין אוודאי נישט, ווייל דאס איז דאך א שוועסטער פון זיין אייגענע פרוי, ער האט דאך שוין געמאכט יבום מיט די רחל. קומט אויס, מיט די לאה איז גארנישט דא וואס צו טון יעצט. יבום קען איך נישט מאכן, חליצה קען איך נישט מאכן, ווייל איך האב שוין די שוועסטער. וואס דארף זי טון? גארנישט, גיי ארויס לשוק. ווי איז אוועק געגאנגען די מצוה פון יבום? ווי איז אוועק געגאנגען די גאנצע חיוב? דורך דעם וואס יהודה איז געשטארבן, איז אויף איינמאל קען איך גארנישט מער טון מיט זי, און זי גייט חתונה האבן לשוק אנע גארנישט טון. אה, דו האסט מבטל געווען די מצוה פון יבום. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, איך האב א פראבלעם דערמיט. גיי מבטל זיין, אפילו עס איז נאר אלס חשש, אבער למעשה דו ביסט יעצט מבטל אזא סארט פאל, עסטו מבטל זיין די מצוה פון יבום, און דאס וויל איך נישט זאל געשען. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, גיי מיר נישט מאכן דא קיין יבום. ווייל ווען דו לוי זאלסט מיר מאכן יבום, על איך האבן א חשש אפשר וועט ווערן בטל די גאנצע מצוה פון יבום. און פאר דעם זאג איך דיר ווייסטו וואס, גייטס ביידע מאכן חליצה. און פאר דעם זאגט די משנה טאקע זאלסטו וויסן, חולצת ולא מתייבמת, פארוואס? נישט וועגן זיקה, ס'דא א צווייטע וועג ווי איך קען עס דיר מסביר זיין, ווייל איך וויל נישט די מצוה פון יבום זאל ווערן מבוטל. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. איך הער. יא, א פיינע סיבה. so דו קענסט עס מסביר זיין אדער אלס זיקה, קענסט עס מסביר זיין איך וויל נישט מבטל זיין מצוות יבום, יא, ביידע זענען זייער קלאר, ביידע קען איך פארשטיין. אבער אי הכי תלתא נמי. ווען די משנה ברענגט מיר פעלער, און די משנה שרייבט מען רעדט דא פון פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה, ברענגט ליגט דא עפעס א חידוש אין דעם, ער זאגט מיר דווקא אזא סארט מעשה. און פאר דעם לאמיר עס אויסשמועסן. זאגט ער אזוי, בשלמא ווען איך זאל האלטן יש זיקה, מיין פראבלעם אין די משנה איז אייביג א שאלה יא זיקה, און וועגן דעם זאג איך ביידע שוועסטערס I'm sorry, מען קען ענק נישט נעמען, ווייל ס'איז א חוזק יקוסה. פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די משנה רעדט פון א מעשה אז ס'איז געווען דא פיר ברידערס. הגם באמת וואלט קענען האבן די זעלבע מעשה, לאמיר זאגן איך האב ראובן שמעון מיט לוי, ראובן מיט שמעון וואס האבן חתונה געהאט צו די צוויי שוועסטערס זענען געשטארבן, זאג איך דיר נאכאלץ זאלסטו וויסן, לוי, אה, נישט קיין יבום. פארוואס? ווייל דו האסט א זיקה צו צוויי, קענסט דאך נישט נעמען ביידע. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן איך רעד אבער פון פיר, ווייל איך וויל דיר צולייגן א חידוש. הגם דא איז דא נאך א ברודער, דער יהודה, וואס ער בעצם וואלט אויך קענען נעמען איינע פון די שוועסטערס, וואלט איך געקענט מיינען ווען ס'איז דא צוויי ברודערס דא, ביסטו לוי נישט מקושר צו ביידע, ווייל למעשה איז דאך דא נאך א ברודער. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, דו לוי דו ביסט מקושר צו ביידע, יהודה דו ביסט מקושר צו ביידע, אפילו ס'איז דא צוויי ברודערס מיט צוויי שוועסטערס, און איך וואלט געקענט זאגן אה, רחל גייט פאר איינס, לאה גייט פאר איינס, זאג איך ניין, ביידע האבן א זיקה צו ביידע, און פאר דעם דאס איז מיין חידוש, רעדט די משנה טאקע אין א פאל אז ס'איז דא פיר ברודערס. הערליך שיין. זייער קלאר. אבער ווען דיין גאנצע חידוש איז נאר מ'טאר נישט גיין מבטל זיין מצות יבום. אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס דארף מען רעדן פון פיר ברידערס? אי הכי תלת נמי קען מען דאך רעדן פון דריי ברידערס אויכעט, און לאמיר אויסשפילן די מעשה. איך האב דא געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו די צוויי שוועסטערס זענען געשטארבן. לוי, דו ביסט דו ביסט דער ברודער, גיי מיר מאכן יבום. יעצט אויב האב איך יעצט א פראבלעם, געב אכטונג זיי נישט מבטל מצוות יבום, לאמיר עס אויסשפילן. ווען לוי זאל יעצט גיין און מאכן יבום מיט איינע פון די שוועסטערס, לאמיר זאגן גייט נעמען לאה, קען איך נעמען רחל? קען ער יעצט גיין עפעס טון מיט רחל? אוודאי נישט, ער האט שוין די שוועסטער, ער קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. אויב אזוי וואס גייט יעצט מאכן רחל? זי גייט אויס אויפן גאס, זי האט חתונה האבן לשוק. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער האסטו יעצט מבטל געווען די מצוה פון יבום. און אויב אזוי אז איך קען האבן דעם דין אז א מענטש איז מבטל מצוות יבום, גיי דאס נישט טון, און וועגן דעם אפילו אזא פאל וואלסטו יעצט געדארפט מאכן חליצה. איז רעדט פון דריי ברידערס, פארוואס ברענגט מיר די משנה פיר ברידערס? בשלמא אויב גיי איך מיטן מהלך פון זיקה, ליגט אין דעם א חידוש, ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, אז ביידע ברידערס, הגם ס'דא צוויי און איך וואלט געקענט allocate ן איינס צו איינס איינס צו די אנדערע, זאג איך ניין ניין ניין, יש זיקה ביידע זענען מחובר צו ביידע. אבער אויב דער גאנצער דין איז נאר זייטס נישט מבטל מצוות יבום, ברענג מיר די פאל פון דריי, און אין דריי וועל איך דיר אויך זאגן גיי נישט מאך קיין יבום, כדי נישט מבטל זיין מצוות יבום. פארוואס זאגסטו מיר דאס נישט? ברענגסט מיר א פאל פון פיר. אה, דאך א ראיה אז די משנה האט געהאט א פראבלעם מיט זיקה, דארף איך דווקא רעדן פון פיר. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן לא מיבעיא קאמרינן. לעולם זאלסטו וויסן, די שאלה וואס מען רעדט דא איז טאקע א שאלה קען איך מבטל זיין מצוות יבום צו נישט. און באמת מיט דריי יא, דעם point האסטו באמת קען מאכן מיט דריי אויכעט. נאר וואס, לא מיבעיא קאמר, און ער זאגט אזוי, לא מיבעיא תלת, אוודאי ביי דריי, דוודאי בטלה מצוות יבמין. ווען ס'איז נאר דא דריי ברידערס, אין אזא פאל ווען די ערשטע, דאס הייסט, ווען לוי זאל יעצט גיין נעמען די ערשטע פרוי און גיין גלייך מאכן יבום מיט זי, איז אוודאי האט ער קלאר מבטל געווען מצוות יבום. ווייל ס'איז זיכער נישט קיין שייכות אז ער זאל יעצט גיין נעמען רחל, דו האסט שוין גענומען לאה, קענסט דאך נישט נעמען צוויי שוועסטערס, איז דאס guaranteed ווען דו גייסט מאכן יבום מיט די ערשטע, guaranteed האסטו מבטל געווען מצוות יבום. איז לא מיבעיא אזא פאל אוודאי טארסטו דאס נישט טון. וואלט איך אבער געמיינט, אבל ד', אבער ווען ס'קומט צו פיר ברידערס, וואלט איך אפשר געמיינט למיתה לא חיישינן, אז למיתה, דאס האב איך שוין נישט מורא. ווייל לאמיר געדענקן, דא רעדט מען דאך אז די יהודה איז שפעטער אויך געשטארבן. דאס הייסט, ערשט איז ראובן שמעון געשטארבן, פאלן די ביידע ברידערס, פאלן די ביידע פרויען צו לוי מיט יהודה. יעצט ווען לוי זאל גיין מאכן יבום, און יהודה לעבט איז דאס נאכנישט קיין פראבלעם, ווייל יהודה קען נעמען די אנדערע. ס'ווערט נאר מבוטל מצוות יבום ווען יהודה שטארבט אויכעט, און דעמאלס זאג איך אה, ווייל כ'האב מורא אפשר יהודה וועט שטארבן אויכעט. און אויב אזוי ווען דו לוי האסט שוין געמאכט יבום מיט די ערשטע, קענסטו נישט נעמען די צווייטע, ביסטו יעצט מבטל מצוות יבום. אה, גיי נישט טון אזא זאך, גיי נישט מאך קיין יבום, פארוואס ווייל אפשר די יהודה וועט אויכעט שטארבן. איז דאס א מורא'דיגע חידוש. און וועגן דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וואלסטו געמיינט אבל ד' למיתה לא חיישינן, אין אזא פאל זאגט די לוי, דו גיי מיר מאכן יבום גאנץ נארמאל, און יהודה וועט נעמען די אנדערע פרוי, יהודה זאל אפשר שטארבן וועגן דעם וועט ווערן בטל מצוות יבום, אה, אויף דעם בין איך נישט חושש. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן קא משמע לן ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן איך בין יא חושש אויף דעם, און אפילו אויף אזוי ווייט דארף איך זאגן פאר לוי, גיי מיר נישט מאכן קיין יבום. פארוואס? ווייל אפשר יהודה וועט שטארבן, עט ער בלייבן שטעקן די צווייטע פרוי, בין איך מבטל מצוות יבום. ליגט אין דעם א מורא'דיגע חידוש. און פאר דעם וואס דו האסט מיר געוואלט קומען טענה'ן לעולם זאלסטו וויסן די משנה איז א ראיה, יש זיקה. אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין. איך קען לערנען די משנה יש זיקה, און דאס איז די סיבה פארוואס טאקע חולצות ולא מתייבמות. איך קען אבער אויך מסביר זיין די משנה אויף א צווייטע מהלך אינגאנצן, מיין שאלה איז, מעג איך גיין מבטל זיין? ניין איך מעג נישט מבטל זיין. בין איך חייש למיתה? יא אפילו חייש למיתה בין איך אויך. אויף אזוי ווייט. און אויב אזוי האב איך צוויי מהלכים. ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון די משנה יש זיקה? זאג איך די ראיה פון די משנה איז נישט קיין ראיה. נאר די גמרא לאזט נישט אפ, נאר די גמרא פרעגט ווייטער, אי הכי אויב אזוי, חמשה נמי, לאמיר זאגן איך האב פינף ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה מיט יששכר. און ווייטער, צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ווער איז איבערגעבליבן? דריי ברידערס. דריי ברידערס וואס קענען יעצט גיין מאכן יבום. און אויף דעם וואלסטו מיר געדארפט זאגן זאלסטו וויסן, דער ערשטער ברודער לוי גייט מיר נישט מאכן קיין יבום. פארוואס? ווייל אפשר עט ווערן מבוטל מצוות יבום. אה פארוואס? ס'איז דאך דא נאך צוויי ברידערס, דא יהודה יששכר וואס זיי וואלטן קענען מאכן יבום. יא יא איך ווייס, אבער אפשר גייען זיי שטארבן, און אויב שטארבן זיי, בלייבט דאך די אנדערע פרוי מיט קיינעם נישט, איז געווארן מבוטל מצוות יבום. און אויב אזוי אפשר שרייבן מיר דאס א גרעסערע חידוש, צוויי ברידערס האב איך אפשר אפילו מורא וואס זאלן שטארבן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, למיתה דתרי לא חיישינן. דאס איז שוין צו ווייט. צוויי ברידער זאלן שטארבן, דאס דאס נישט אמת, דאס בין איך נישט חושש. דאס הייסט, איך האב א פראבלעם נישט גיין מבטל זיין מצוות יבום. אוודאי. בין איך חושד איין ברודער קען שטארבן? יא איך בין חושד. פארוואס רעד איך נישט פון פינף ברודערס? זאלסטו וויסן ווייל צוויי ברודער זאלן שטארבן, יהודה מיט יששכר זאלן שטארבן, און פאר דעם אלעס פאלט צו לוי? נא, דאס איז שוין צו ווייט. און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן פיר, פיר ליגט א חידוש אין דעם, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו וועסט מיר זאגן שמע מינה, יש זיקה, אויף דעם זאג איך דיר ניין, עס איז נישט קיין שמע מינה יש זיקה, איך האב צוויי מהלכים, אדער קען איך גיין טאקע אלס יש זיקה, perfectly fine, קענסט מיר קלאר מסביר זיין פארוואס חולצת ולא מתייבמת, אדער נאך א סיבה, אין זיקה, אבער זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס חולצת ולא מתייבמת? ווייל דורך מאכן יבום, עט געשען וועט מבטל זיין מצוות יבום, דאס וויל איך נישט, פארדעם איז די הלכה חולצת ולא מתייבמת. איז נאכדעם וואס מ'האט שוין יעצט געברענגט יש זיקה, אין זיקה, גייט די גמרא מיט א טריט ווייטער. די גמרא זאגט אזוי, אמר רבא, אדער אמר רבה בר רב הונא אמר רב, שלש אחיות יבמות, ווען איך זאל האבן דריי שוועסטערס, אלע זענען געפאלן צו יבום, צו וועמען? שנפלו לפני שני אחין יבם, דריי שוועסטערס זענען געפאלן צו צוויי ברידערס, די הלכה איז, זה חולץ לאחת וזה חולץ לאחת. דער גייט מאכן חליצה מיט איינס, די אנדערע מאכט מיט א חליצה מיט די אנדערע, והאמצעית צריכה חליצה משניהם. און די מיטלערע פרוי, די דריטע פרוי, וועט זי דארפן מאכן חליצה, אבער ביידע ברידערס דארפן עס מאכן. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר עס אנקוקן מיט א בילד. כ'האב פינף ברידערס, ראובן, שמעון, לוי, יהודה מיט יששכר. פינף ברידערס פון איין טאטע מאמע. כ'האב אויך דריי שוועסטערס. די דריי שוועסטערס האבן חתונה געהאט צו דריי פון די ברידערס. לאמיר זאגן לוי, יהודה מיט יששכר האבן חתונה געהאט צו דריי שוועסטערס. פיין, אלעס כשר וישר. יעצט די דריי ברידערס וואס האבן חתונה געהאט צו די דריי שוועסטערס, זיי זענען געשטארבן. פאלן יעצט דריי שוועסטערס צו יבום צו צוויי ברידערס. זאג איך פאר ראובן, דו ביסט א ברודער, דו האסט א חיוב צו גיין מאכן יבום אדער חליצה. שמעון, דו ביסט אויך א ברודער, ווי די זעלבע זאך. און אויף דעם זאגט מיר רב זאלסטו וויסן די הלכה גייט אזוי. די שלש אחיות יבמות, די דריי שוועסטערס וואס זענען יעצט יבמות, שנפלו לפני שני אחין יבם, וואס זיי זענען געפאלן צו די צוויי ברודערס, לאמיר דאס רופן צו ראובן מיט שמעון, די הלכה איז אזוי, זה חולץ לאחת, וזה חולץ לאחת. די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז אזוי, ראובן, דו גיי מאכן חליצה מיט איינע פון די פרויען. שמעון, דו גיי מיר מאכן חליצה מיט איינע פון די פרויען. איז לאמיר מינוט דא stop ן. לאמיר מינוט דא אריינטראכטן, האלט ער יש זיקה אדער האלט ער אין זיקה? אז דו פרובירסט צו ברענגען א ראיה פון דא, וועל איך דיר זאגן דו קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. איך קען דיר זאגן יש זיקה, און פאר דעם זאג איך פאר ראובן, דו מוזט מאכן חליצה, דו קענסט נישט מאכן יבום, ווייל דו האסט דאך שוועסטערס וואס אלע באלאנגען צו דיר, סאו ס'איז א פראבלעם פון אחות זקוקתו. וועלכע שוועסטער דו זאלסט נעמען, אה, דו האסט שוין חתונה געהאט מיט די אנדערע. זעלבע זאך כלפי שמעון. קען איך פארשטיין okay, די איינציגסטע ברירה וואס איך האב, איך מוז גיין מאכן חליצה. פארוואס? ווייל יש זיקה. איין מהלך. כ'קען עס אבער מסביר זיין אויכעט, ניין, אין זיקה. נאר די פראבלעם איז אז די ערשטע גייט יעצט מאכן יבום, קען זיין די אנדערע ברודער וועט שטארבן, די אנדערע שוועסטערס קען איך נישט נעמען ווייל איך האב שוין איינע פון די שוועסטערס, כ'קען דאך נישט נעמען א די שוועסטער מיט א שוועסטער, נאר אויב אזוי פאלן זיי ארויס לשוק, בין איך מבטל מצוות יבום, און פון דעם זאלסטו וויסן ביי די stage פארשטיי איך זייער גוט, סיי צו איך האלט יש זיקה, סיי צו איך האלט אין זיקה, קיין יבום קען איך אוודאי נישט מאכן, so דערווייל ווייס איך נאכנישט וואו איך שטיי. יעצט גייט ער ווייטער. זאגט דער רב ווייטער, והאמצעית צריכה חליצה משניהם. זאלסטו וויסן, די אמצעית, די דריטע איבערגעבליבענע פרוי, זי דארף האבן חליצה פון ביידע מענער, ראובן דארף קומען מאכן חליצה מיט זי, און שמעון דארף מאכן חליצה מיט זי. אינטערעסאנטע דין. צוויי ברידערס נעמען איין פרוי און ביידע מאכן חליצה מיט זי. איז אמר ליה רבה, זאגט אים רבה, מדקאמרת אמצעית צריכה חליצה משניהם. איך קען עס אויסארבעטן, פון די פאקט וואס דו האסט מיר געזאגט אז איין פרוי, די דריטע פרוי, זי דארף האבן חליצה פון ביידע ברידערס, קען איך אויסארבעטן אז קסברת יש זיקה, אז דו האלטסט פון יש זיקה, און פארדעם זאלסטו וויסן, והויא לה חליצה פסולה. די חליצה וואס מען מאכט דא איז עפעס א שוואכע חליצה, וחליצה פסולה צריך לחזור על כל האחין. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. מיר ווייסן ס'איז דא א דין פון יבום. דער ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, קומט דער צווייטער ברודער און ער גייט מאכן יבום. איך זאג פארן ברודער, קוק הער, דיין ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, שמעון, נעם יעצט די פרוי, גיי מאכן יבום, דו האסט א חיוב, גיי מאכן די מצוה פון יבום. וואס דארפסטו טון? גארנישט, דארפסט פשוט גיין בועל זיין די פרוי. דער שידוך איז מן השמים, דער שידוך באמת וואלסטו געדארפט מאכן, דו דארפסט עס מסדר זיין, זיי זי בועל און די זאך איז ארלעדיגט. זאגט איין מינוט איך וויל נישט, איך וויל זי נישט נעמען. זאג איך אים פיין דו ווילסט נישט, איך האב אן עצה פאר דיך. וואס? אה, קענסט מאכן חליצה. דאס הייסט די חליצה איז א replacement פאר די יבום. באמת וואלסטו געדארפט מאכן א שטארקע זאך, דו וואלסט געדארפט אריין נעמען יענע פרוי. דו זאגסט דו ווילסט נישט, פיין, כ'וועל דיר געבן א צווייטע alternative פונקט אזוי שטארק, די חליצה. מיט דעם וואס דו האסט געמאכט חליצה האסטו דיך מסדר געווען, און פון דעם יעצט, פיין, האסט, ווילסט נישט נעמען, too bad, קענסטו מאכן חליצה. דאס איז איין סארט חליצה וואס איז דא. ס'דא נאך א חליצה וואס איך זאג קוק אהער ברודער, דו ווילסט מאכן יבום? ניין דו טארסט נישט מאכן יבום, ס'איז בכלל נישט קיין option, די פרוי קענסטו נישט מאכן יבום, דו קענסט נישט וואוינען מיט זי, און פון דיין זייט ביסטו מסודר. זי האט אבער א פראבלעם, זי קען נישט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן, נו וואס זאל איך טון? געב זי חליצה please, מאך דאס די process פון חליצה, מיט דעם קען זי חתונה האבן מיט א צווייטע מאן. דאס הייסט דו מאכסט די חליצה נישט ווייל דו האסט עפעס א חיוב, פשוט ווייל זי זאל קענען חתונה האבן לשוק, געסטו זי חליצה. דאס הייסט, ס'איז באמת דא צוויי סארטן חליצות, א חליצה וואס replace ט די יבום, א חליצה וואס נאר לאזט זי ארויסגיין לשוק. און אויף דעם זאלסטו וויסן, איינס רוף איך אן א שטארקע, און איינס רוף איך אן א שוואכע סארט חליצה. למאי נפקא מינה? עמיר שוין זען אין א מינוט. נאך א הקדמה וואס מ'דארף דא מאכן. ביז יעצט האבן מיר געלערנט יש זיקה. וואס מיינט יש זיקה? דער ברודער האט יעצט באקומען צוויי שוועסטערס. צוויי שוועסטערס קען ער דאך נישט נעמען. פארוואס? ווייל איך בין דאך מקושר שוין צו ביידע שוועסטערס. פארדעם זאגט okay, דאס איז דיין דאס איז דיין פרוי, די אנדערע דיין פרוי, קיין איינס קענסטו נישט גיין נעמען. יעצט באמת אז מען טראכט אריין איז דא נאכאמאל די זעלבע זאך מיטן צווייטן ברודער, ער קען אויך נישט נעמען ביידע שוועסטערס ווייל ער איז אויך מקושר צו ביידע שוועסטערס. ביז יעצט האבן מיר focused אויפן חלק אז די איין מאן איז מקושר צו צוויי שוועסטערס האט ער א פראבלעם דא. אבער אמת איז אין יש זיקה ליגט נאך א פרט, אין יש זיקה ליגט אויכעט אז איך בין מחובר צו די פרוי וואס איז דא געפאלן, און נישט נאר איך בין מחובר, דער ברודער איז פונקט אזוי מחובר צו די פרויען. קומט אויס, יש זיקה איז מיך מחבר צו צוויי פרויען, לאמיר זאגן צו צוויי שוועסטערס, איז עס מיך מחבר צו צוויי שוועסטערס, אבער עס איז נישט נאר מיך מחבר צו צוויי שוועסטערס, ס'איז אויך די ברודער וואס ווערט מחובר דא. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ווען איך האב א שטארקע חליצה, א חליצה וואס האט replaced דעם יבום, דעמאלס זאלסטו וויסן, קען נעמען די חליצה, אפהאקן יעדע שייכות וואס יעדע ברודער זאל נאר האבן דא אינעווייניג. דאס הייסט, ס'איז א שטארקע חליצה, ס'האקט אפ מיין קשר, ס'האקט אפ מיין ברודער'ס קשר, ס'מאכט די פרוי, דו ביסט מסודר, דו קענסט גיין מאכן וואס דו ווילסט יעצט. ווייל איך האב דיך מסדר געווען, איך האב געדארפט מאכן יבום, וואס די יבום איז געווען שייך דאס, איך נעם מיך אריין צו מיר, מילא האסטו נישט קיין שייכות מער מיטן צווייטן, אנשטאטס דעם גיי איך צו מאכן חליצה, די חליצה איז פונקט אזוי שטארק, האקט מיך אפ, האקט מיין ברודער אפ, דו ביסט free קענסט מאכן וואס דו ווילסט יעצט. אויב אבער מיין חליצה איז נאר א שוואכע חליצה, קומט אויס אז די שוואכע חליצה איז בכח אפצוהאקן מיין שייכות צו זי, און פון מיך אויס קענסטו עס חתונה האבן לשוק. אבער איינמאל איז די ברודער נאך מקושר צו זי, ווי האקט מען אפ דעם שייכות? מיין חליצה איז צו שוואך אפצוהאקן יענעמ'ס שייכות. און פאר דעם די הלכה איז, דארף קומען די ברודער און דארף גיין מאכן נאכאמאל חליצה מיט זי. און מיט דעם איז לאמיר זיך אנקוקן די ווערטער וואס ער זאגט אים. אמר ליה רבה, זאגט אים רבה, מדקאמרת אמצעית צריכה חליצה משניהם, די פאקט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז די מיטלערע פרוי, זי מוז האבן חליצה פון ביידע ברודערס, סיי ראובן און סיי פון שמעון, קסבר יש זיקה, פשט איז פארשטיי איך דאך אז דא איז דא א חיוב פון דא האלטסטו יש זיקה, יש זיקה מיינט, ראובן איז מחובר צו זי, שמעון איז מחובר צו די דריטע פרוי. והויא לה חליצה פסולה, אבער די חליצה איז דאך א שוואכע חליצה, פארוואס? וואס פאר שוואכע חליצה? די געהעריגע חליצה? תירוץ איז ניין! לאמיר זיך focus ן א מינוט אויף ראובן. ווען ראובן וואלט ווען געוואלט מאכן יבום מיט די מיטלערע פרוי, קען ער דאס מאכן מיט זי? אוודאי נישט. פארוואס? ווייל ער האט שוין געמאכט חליצה מיט איין פרוי, די שוועסטער פון זי. איז דאס אחות חלוצתה. צו גיין וואוינען מיט א שוועסטער, מיט די אנדערע וואס איך האב שוין געמאכט מיט זי חליצה, איז אסור יעצט צו נעמען די שוועסטער. דאס הייסט, ווען איך האב שוין געמאכט דא אין דעם בילד, איך האב שוין געמאכט יבום, איך האב שוין געמאכט חליצה מיט לאה, קען איך נישט שפעטער מאכן יבום מיט רחל. דאס הייסט אחות חלוצתה. קומט אויס ראובן מעג נישט מאכן יבום. לאמיר קוקן שמעון. שמעון מעגסט דו מאכן יבום מיט די פרוי, מיט די מיטלערע פרוי? אויכעט נישט, ווייל דו האסט שוין גענומען די אנדערע שוועסטער און דו האסט געמאכט חליצה מיט זי, איז דאס אחות חלוצתה. קומט אויס ביידע ברידערס קענען נישט מאכן קיין יבום, זיי קענען נאר מאכן חליצה. אין אנדערע ווערטער די חליצה הייסט א שוואכע חליצה. אה, אבער מיר ווייסן דאך, וחליצה פסולה, דאס מיינט די שוואכע חליצה, צריך לחזור על כל האחין דארף מען גיין און בעטן א יעדן ברודער זאל מאכן חליצה, ווייל מיין חליצה איז נאר בכח אפצוהאקן מיין שייכות. ווייל ס'איז נאר א שוואכע חליצה, די ברודער שייכות בלייבט נאך, מוז איך דאס אויך אפשניידן דורך דעם וואס ער מאכט חליצה. זאגט ער אים, פון דיינע ווערטער רב פארשטיי איך, דורך דעם וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט אז ביידע ברודערס מוזן מאכן חליצה צו דער דריטער פרוי, פארשטיי איך אז יש זיקה, איך פארשטיי דו האלסט פון דעם דין אז א שוואכע חליצה איז נאר בכח אפצוהאקן מיין שייכות נישט די אנדערע, וועגן דעם הייסט ער, גייטס מאכן ביידע ברודערס, מאכטס חליצה מיט דער פרוי. און פאר דעם זאגט ער זעה איך פון דעם מדקאמרת אמצעית צריך חליצה משניהם קסברת יש זיקה, פארשטיי איך פון דיך אז דו האלסט אז יש זיקה, והויא לה חליצה פסולה, און טאקע וויבאלד ס'איז א חליצה פסולה, ס'איז א שוואכע חליצה ווייל דו האסט ביסט נישט בכח צו מאכן יבום, וחליצה פסולה צריכה לחזור על כל האחין, אויב אזוי יעצט ווייס איך ווי דו שטייסט. אויף דעם קלערט די גמרא פיין, יא, איך הער דעם גאנצן געדאנק, פיין. אבער פרעגט די גמרא, באמת אז דו טראכסט אריין יעצט, און דו האסט אריינגעברענגט א נייע קאנצעפט, ווען מיין חליצה איז א געצווינגענע חליצה, איך האב באמת נישט קיין choice צו מאכן יבום, מיין איינציגסטע ברירה איז נאר צו מאכן חליצה, אויב אזוי האב איך א נייע פראבלעם. אויב אזוי אי הכי, קמייתא נמי, וואס מיט די אנדערע ערשטע צוויי פרויען? די פרוי וואס ראובן האט געמאכט מיט זי חליצה, איז ער געצווינגען צו מאכן חליצה, אדער האט ער געקענט מאכן יבום אויכעט? דו האסט מיר דאך געזאגט אז ער מוז מאכן חליצה. די זעלבע זאך די שמעון, פארוואס האט ער געמאכט חליצה? האסטו מיר געזאגט ווייל ער מוז מאכן חליצה, ער מעג נישט מאכן יבום. קומט דאך אויס אז די חליצה וואס ער האט געמאכט איז געווען עפעס א שוואכע סארט חליצה. און דו זאגסט מיר יש זיקה, פשט איז אז ראובן באמת איז מקושר צו דער פרוי און שמעון איז פונקט אזוי מקושר צו דער פרוי. און אויב אזוי, אי הכי קמייתא נמי, די ערשטע פרוי וואס ראובן האט געמאכט מיט זי חליצה איז געווען א געצווינגענע חליצה, און אויב אזוי שמעון האט דאך אויך געווען מקושר צו זי, וואלטן ביידע ברידערס געדארפט מאכן מיט זי חליצה, און די זעלבע זאך איז אויך מיט די פרוי וואס שמעון האט גענומען, די בתיה אין דעם בילד, ווען ער האט געמאכט מיט זי חליצה איז דאס געווען א געצווינגענע חליצה, אז געווען א געצווינגענע חליצה קומט דאך אויס, די ברודער האט יש זיקה האט ער דאך אויך א שייכות צו זי, סאו האסטו אפגעהאקט דיין שייכות שמעון, אבער ראובן'ס איז נישט געווארן אפגעהאקט. און אויב אזוי פרעגט ער אי הכי קמייתא נמי די אנדערע ערשטע צוויי פרויען האבן די זעלבע פראבלעם, זיי וואלטן אויך געדארפט באקומען חליצה פון ביידע ברידערס. און אויף דעם זאגט ער ווייסט וואס די אמת ביסט גערעכט, אי דנפל בבת אחת הכי נמי, יא ביסט טאקע גערעכט, אויב די מעשה איז געשען אזוי ווי אונז האבן עס אויסגעשמועסט, אז אלע דריי ברידער זענען געשטארבן צוזאמען, פשט איז אלע דריי שוועסטער זענען געפאלן צו צוויי ברידערס אויפן זעלבן מינוט, ביסטו טאקע גערעכט, יעדער איז מקושר צו יעדעם, אויב אזוי יעדע פרוי דארף האבן חליצה פון יעדעם ברודער. אמת ביסט גערעכט. נאר וואס לא צריכא דא רעדט מען אביסל א אנדערע מעשה. דנפל בזו אחר זו. דא רעדט מען, זאלסטו וויסן, די דריי ברידערס זענען נישט געשטארבן אויף איין שאס ווי דו האסט עס פארשטאנען. ס'איז געווען געשטארבן בזו אחר זו. און פאר דעם לאמיר צוריק אנהייבן נאכאמאל די גאנצע מעשה. דאס הייסט אזוי, כ'האב געהאט פינף ברידערס, ראובן, שמעון, לוי, יהודה מיט יששכר. דריי פון די ברידערס האבן חתונה געהאט צו פון דריי צו דריי שוועסטערס. יעצט וואס איז געשטארבן איז אזוי, די גמרא שמועסט אויס יעדן טריט. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לא צריכא דנפל בזה אחר זה. און אויף דעם זאגט ער אזוי, נפלה חדא, דער ערשטער ברודער, דער לוי ער איז געשטארבן. זיין פרוי אליינס זי איז געפאלן צו יבום. צו וועם פאלט זי צו יבום? סיי צו ראובן, סיי צו שמעון. יעצט, קען איך דא מאכן יבום? קען איך מאכן חליצה? יא, דו קענסט ביידעס מאכן. ס'איז א געהעריגע פאל, וואס איין פרוי איז געפאלן צו צוויי ברודערס. אין הכי נמי יש זיקה. אבער, ער האט א choice, קען ער מאכן יבום אדער חליצה. איז ווען ער וויל מאכן יבום, האט אפגעהאקט יענעמ'ס קשר און זי איז יעצט נאר מקושר צו אים. דאס הייסט ווען איך מאך חליצה איז דאס פונקט אזוי שטארק, און פאר דעם די חליצה וואס ער גייט יעצט מאכן, די חליצה האקט אפ דעם קשר צו שמעון. און פאר דעם זאגט דער חלץ לראובן, ווען ראובן האט מחליט געווען, אה, איך וויל נישט מאכן קיין יבום, ענדערש וועל איך גיין מאכן חליצה, איז אלעס פיין און וואויל. זי איז אפגעהאקט אינגאנצן, זי קען יעצט חתונה האבן מיט וועם זי וויל. דארף שמעון אויך עפעס מאכן? ניין אוודאי נישט. ראובן האט געהאט די choice צו מאכן אדער יבום אדער חליצה, איז זיין חליצה געווען א שטארקע חליצה, האט עס אפגעהאקט דעם קשר צווישן שמעון צו זי אויכעט, און therefore, זי איז מסודר, די חליצה איז perfectly fine. יעצט די מעשה גייט ווייטער, נפלה אידך. יעצט וואס איז געשען איז, די נעקסטע ברודער איז אויך געשטארבן, לאמיר זאגן די יששכר איז געשטארבן. ווייטער, די יששכר שטארבט, פאלט יעצט די פרוי ווייטער צו ביידע ברודערס, ראובן מיט שמעון. ראובן, קענסטו יעצט גיין מאכן יבום מיט זי? תירוץ איז ניין. אבער וואס איז מיטן אנדערע פרוי? פארוואס קען ער נישט מאכן מיט זי יבום לאמיר אויסשמועסן, ווייל ער האט שוין געמאכט חליצה צו די אנדערע, איז דאס אחות חלוצתו, so ראובן קען נישט מאכן יבום מיט זי, אבער שמעון, ער מעג יא מאכן מיט זי יבום. און פארדעם, אז איך געב שמעון א choice, מאך מיר יבום אדער חליצה, און ער וועלט זיך יעצט אויס ווייסט וואס איך וועל מאכן חליצה, קומט עס אויס די חליצה איז א שטארקע חליצה. נעמט אוועק די פרוי סיי די קשר צו אים אליינס און סיי די קשר צו ראובן. און אויב אזוי חלץ לה שמעון איז אלעס פיין און וואויל צוריק, זי קען חתונה האבן לשוק, זי איז מסודר. דארף זי עפעס האבן פון ראובן? ניין! ווייל שמעון איז געווען ביכולת צו מאכן יבום, איז זיין חליצה א שטארקע זאך, אויב אזוי האקט עס אויך אפ זיין קשר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען זי טאקע חתונה האבן לשוק. יעצט גייט די מעשה ווייטער, יעצט נפלה אידך, יעצט איז געשטארבן די יהודה, און אויף דעם זאג איך דיר יעצט, אין אזא פאל, חלץ לה האי מפקיר זיקתו, חלץ לה האי מפקיר זיקתו. יעצט וואס געשעהט איז, לאמיר מאכן דעם חשבון. די מיטלערע פרוי, זי איז יעצט געפאלען צו וועם? סיי צו ראובן סיי צו שמעון. לאמיר אריינקלערן, קען ראובן גיין מאכן יבום מיט זי? ניין אוודאי נישט, ס'איז אחות חלוצתה, ער האט שוין געמאכט חליצה צו איין שוועסטער, קען נישט מאכן יבום מיט די אנדערע שוועסטער. קען שמעון מאכן יעצט מיט זי יבום? ניין אויכעט נישט, ער האט שוין געמאכט מיט איין שוועסטער חליצה, קען נישט מאכן יבום מיט די אנדערע שוועסטער. קומט אויס, סיי ראובן סיי שמעון זענען געצווינגען, גייטס נאר מאכן וואס? נאר חליצה. אה, דו הייסט מיר נאר מאכן חליצה, דאס איז א שוואכע חליצה. און אויב אזוי קומט אויס ווען ראובן זאל מאכן חליצה מיט זי, העלפט עס נישט כלפי שמעון, זאל שמעון מאכן חליצה העלפט עס נישט כלפי ראובן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קומט יעדער איינער, און יעדער איינער גייט דא מאכן חליצה. קומט ראובן ער מאכט חליצה, האקט אפ זיין חלק. קומט שמעון, האקט אפ זיין חלק, יעצט קען זי גיין חתונה האבן מיט וועם זי וויל. די ערשטע צוויי? ניין דארט איז נאך געווען א choice צו גיין מאכן יבום, פארדעם די ערשטע צוויי דארפן האבן חליצה, די פון איין ברודער, די אנדערע פון די אנדערע ברודער. די דריטע, די מיטלערע, זי איז געצווינגען, מיט זי קען מען נאר מאכן חליצה. אה, כ'בין געצווינגען? איז דאס א שוואכע חליצה? אויב אזוי זאלסטו וויסן, פיין, זי וועט מוזן גיין חתונה האבן לשוק, ווי אזוי? נאכדעם וואס זי באקומט חליצה פון ביידע ברודערס. און פון דעם קומט אויס לכאו' פון דא אז דער רב האט טאקע געהאלטן יש זיקה, און פארוואס טאקע דארף נישט יעדער האבן חליצה, תירוץ איז ווייל ס'איז נישט געשטארבן צוזאמען, ס'איז געשטארבן זה אחר זה, און ווייל ס'איז געווען זה אחר זה האט איז יעדע מאל געווען א מציאות, ביי די ערשטע פרוי איינער זאל קענען מאכן יבום, ביי די צווייטע פרוי איינער זאל קענען מאכן יבום, נאר ביי די דריטע פרוי האב איך נישט די choice, פארדעם זי דארף האבן פון ביידע, אבער די אנדערע דאס נישט. אבער וואס איך זעה יא פון דא איז אז אוודאי האט ער געהאלטן יש זיקה. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא גלייך מיט די מורא'דיגע קשיא, רב זאל זיין דער וואס האט געהאלטן יש זיקה, והאמר רב אין זיקה, מיר ווייסן דאך שיטת רב איז אייביג אז אין זיקה, און לכאו' די גאנצע חשבון וואס מען האט דא געמאכט איז דאך נאר אין א וועג ווען איך האלט אז יש זיקה, אבער זיין שיטה איז דאך געווען אין זיקה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אה, יא כ'הער, ביסט גערעכט טאקע, זיין שיטה איז אין זיקה, נאר לדברי האומר יש זיקה קאמר, ער שמועסט עס נאר אויס לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז יש זיקה, אבער איך האלט טאקע ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן אין זיקה. און וואס איז זיין תוצאה פון אין זיקה? באמת ווען מיר זעהן יעצט נאך א שיטה שיטת שמואל, און לפי דעם קען מען זעהן וואס איז זיין הלכה ווען איך זאל האלטן אין זיקה. אבער רב זאגט זאלסטו וויסן מיין שיטה איז באמת אין זיקה, נאר איך האב אויסגעשמועסט די גאנצע סיסטעם, די גאנצע process, אויפן וועג ווען איך זאל האלטן יש זיקה. ושמואל אמר, שמואל זאגט, איך בין זיך חולק. און ער האלט, אחד חולץ לכולן. זאלסטו וויסן, קען האבן איין ברודער, מאכט חליצה מיט די גאנצע משפחה. ער נעמט די ערשטע פרוי מאכט מיט זי חליצה, צווייטע שוועסטער מאכט מיט זי חליצה, דריטע שוועסטער מאכט מיט זי אויכעט חליצה. עסטו פרעגן איין מינוט, האב איך דען נישט דא שוועסטערס? האב איך דען נישט קיין ברודער וואס האט עפעס א שייכות? לכאו' דארף איך זאגן פון אויבן אויף האלט ער אין זיקה. און וויבאלד איך קען דאך נישט קאלע מאכן, איך דארף ווייטער זיכער מאכן אז דא ווערט נישט מבוטל די מצוה פון יבום, האלט ער זאלסטו וויסן, חליצה מוזטו טאקע מאכן, אבער איינער קען מסדר זיין די גאנצע משפחה. און אויף דעם פרעגט נאר די גמרא איין מינוט, לאמיר זען צו דאס איז אמת. און די גמרא פרעגט פון אזא סארט קשיא, קוק, איך האב עפעס א פראבלעם, און גראדע פון דעם פראבלעם זע איך אויכעט אז זיין שיטה באמת איז אז יש זיקה, און אויב אזוי דארף מען צוריק פארשטיין וואס האלט באמת שמואל. ווייל ער זאגט אזוי, מכדי שמעינן ליה לשמואל דאמר חליצה מעליא בעינן. מיר ווייסן, שיטת שמואל איז, ווען איך האב א choice פון א שוואכערע חליצה אדער שטארקערע חליצה, נעם די שטארקערע. דאמר שמואל ווייל שמואל האט אונז געזאגט, חלץ לאחיות לא נפטרו צרות. לאמיר ברענגען דעם פאל. ווען איך זאל האבן פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. זענען געגאנגען צוויי פון די ברידערס, זענען געגאנגען לוי מיט יהודה, זיי האבן חתונה געהאט יעדער איינער צו צוויי פרויען. יעצט למעשה, זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, plus נאך יעדער האט געהאט א אנדערע פרוי. דאס הייסט, לוי האט גענומען א שוועסטער, חתונה געהאט חוץ דעם נאך מיט א פרוי. אזוי אויך האט יהודה חתונה געהאט מיט די אנדערע שוועסטער, plus נאך א אנדערע פרוי. יעצט וואס איז געשטארבן, די לוי מיט יהודה ביידע זענען געשטארבן, פאלן מיר דא פיר פרויען צו יבום. צוויי פון לוי, צוויי פון יהודה. יעצט, ווער זענען די ברידערס וואס דארף מאכן יבום? ראובן מיט שמעון. קומען ראובן שמעון פרעגן, איין מינוט, מיר קענען גיין מאכן יבום צו נישט? זאג איך זיי ניין ניין ניין, יבום קענען ענק נישט מאכן. פארוואס קען ענק נישט מאכן יבום? אה, איך וועל זאגן זייער פשוט, איך האב דא צוויי שוועסטערס, צוויי שוועסטערס, איך האב א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? אה, זיקה פראבלעם, אה, ערשט זעה איך שוין א האלב פון זיקה. וועגן דעם זאלסטו וויסן וועם דו האסט נעמען, איז דאס א פראבלעם ווייל אה, דו האסט דאך שוין א אנדערע. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן דארפסטו מאכן חליצה. זאגן זיי פיין וואס? קוק אהער, זאגט ראובן, לאמיר נעמען די לאה, לאמיר גיין מאכן מיט זי יבום, און מיט זי חליצה. זאג איך אים ניין זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט מאכן. דו דארפסט גיין מאכן חליצה מיט די אנדערע פרוי מיט די צרה מיט זי דארפסטו מאכן חליצה. און אויף דעם לכאורה דארף מען פארשטיין פארוואס. זאגט שמואל זאלסטו וויסן, חלץ לאחיות לא נפטרו צרות. און זיין סיבה איז זייער פשוט. זאגט ער קוק אהער, ווען איך זאל האבן די צוויי שוועסטערס, זיי זענען בכלל נישט קיין קאנדידאטן צו גיין מאכן יבום מיט זיי. פארוואס? ווייל ס'איז צוויי שוועסטערס, אחות זקוקתו. אויב אזוי, אה, וואס דארפסטו טון? גיי מאכן חליצה מיט זיי. ווען איך קוק אבער אן די צרות, זיי באמת זענען יא קאנדידאטן פאר יבום, נאר גראדע זענען זיי דא אויפן פאלשן פלאץ, ווייל זיי זענען די צרה פון אזעלכע פרויען וואס מיט זיי קען מען נישט מאכן קיין יבום, איז זיי קען איך אויך יעצט נישט גיין מאכן קיין יבום. קומט אויס, ווער איז באמת א שטערקערע קאנדידאט? דאס זענען די אנדערע צוויי צרות. און פאר דעם זאגט נישט שמואל זאלסטו וויסן אזוי, ווען דו ביסט געגאנגען האסטו אבער יא געמאכט חליצה מיט איינע פון די שוועסטערס, די חליצה העט נישט העלפן פאר די צרה, זי איז שטערקער, זי איז מער powerful, זי איז נאנטער צו יבום, און אויב אזוי ענדערשער, נישט ענדערשער, אדער וואס דו דארפסט טון איז, גיי מאך מער, גיי מאכן חליצה מיט די צרה, און דאס וועט טאקע מוציא זיין די אנדערע פרוי, די שוועסטער, אבער גיי נעם די שוועסטער און דאס זאל העלפן פאר די צרה, דאס קענסטו נישט טון. זעה איך אז שמואל האט געהאלטן, ס'דארף זיין א שטארקערע זאך. און אויב אזוי, זאגט די גמרא, לאמיר צוגיין צו אונזערע מעשה. אונזערע מעשה וואס דו זאגסט מיר, אז דער ראובן קען נעמען אלע דריי שוועסטער און מיט זיי מאכן חליצה. פרעג איך דיר איין מינוט, היכא דקיימא חליצה דשמעון חליצה כשרה, חליץ לה ראובן חליצה פסולה? ווילסטו מיר קומען זאגן אז שמואל האט געהאלטן, ראובן נעמט די ערשטע, נעמט די צווייטע, נעמט די דריטע, ווען ער זאל נאר קענען נעמען באמת וואלט געווען בעסער ער זאל נעמען די ערשטע, די צווייטע די שמעון וואס האט נאך גארנישט געטון זאל נעמען די צווייטע, די דריטע וועט מען מסדר זיין. אבער אוודאי מוז דאך זיין אז ער האלט אויכעט אז שמעון זאל איך גיין נוצן, שמעון האט נאך נישט געקומען קיין איין שוועסטער, אוודאי איז ער שטערקער, איז אוודאי זאל ער גיין מאכן דא מצוה פון חליצה. און פון דעם זאגט די גמרא עס קען נישט זיין אז שמואל האט געהאלטן אז ראובן זאל מסדר זיין די גאנצע משפחה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ביסטו גערעכט. און באמת ווי דו האסט שוין אויפגעוויזן, שמואל האלט טאקע יא פון זיקה. און אויב אזוי דארף איך יעצט צוגיין מסביר זיין וואס טוט זיך דא. און פאר דעם איז די גמרא מסביר, מאי אחד חולץ לכולן, נמי דקאמר, וואס האט שמואל געזאגט אז איינער קען מאכן חליצה פאר די גאנצע משפחה? מיינט ער נישט טאקע אז דער ראובן מאכט די גאנצע אלע דריי שוועסטערס, נאר אמצעית, ער רעדט דא פון די מיטלערע, דאס הייסט, די ערשטע מאכט ראובן, צווייטע מאכט שמעון, די דריטע די אמצעית, דאס גייט צוריק צו ראובן, ער קען מאכן מיט זי אויכעט. איי א מינוט איך האלט דאך יש זיקה? תירוץ איז יא, ער האלט אז ס'מוז זיין די זעלבע, און וויבאלד ס'מוז זיין די זעלבע, לאמיר אונז גיין פארגלייכן, ווער איז שטערקער, ראובן אדער שמעון? ראובן האט שוין גענומען א שוועסטער, שמעון האט שוין גענומען א שוועסטער. באמת, ביידע זענען אויפן זעלבן level. זאגט שמואל אה ביידע זענען אויפן זעלבע level, איינער איז שטערקער ווי די צווייטע? אויב אזוי קען קומען די ערשטע, זאל ער גיין מאכן נאכאמאל חליצה. דאס הייסט, איך מוז נישט האבן צוויי ברידערס וואס מאכן חליצה צו איין פרוי, כדי צו מתיר זיין יענעמס חלק, אויף דעם פרט בין איך זיך חולק אויף רב. וואס איך בין אבער יא מחליט, און וואס איך האלט טאקע יא, אז ווען איך האב איינער וואס איז שטערקער, זאל מיר דער שטערקער גיין מאכן חליצה, אבער אויב ביידע זענען אויפן זעלבן level, איז גענוג אז דער איינער קומט און ער מאכט חליצה פאר די גאנצע משפחה. און פאר דעם זאלסטו וויסן די ערשטע מאכט ראובן מאכט מיט די ערשטע, שמעון מאכט מיט די צווייטע, צוריק מאכט ראובן, און נאר ראובן מיט די מיטלערע. איי והא כולן קאמר, אבער למעשה די לשון איז דאך כולן קאמר, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כיוון דרובא גביה, ווי למעלת למעשה צום סוף האט ער רוב, דאס הייסט ער האט צוויי פרויען, קרי ליה כולן ווערט עס אנגערופן כולן. און פאר דעם האב איך די ערשטע מהלך טאקע וואס האלט שמואל? לעולם האלט ער טאקע יא פון זיקה, נאר וואס, וואס ער קריגט זיך איז, מוז צוויי ברידערס יעצט קומען מבטל זיין די זיקה צו נישט? און אויף דעם זאגט ער ניין, וויבאלד זיי שטייען אויפן זעלבע level, קען ווייטער קומען איין ברודער און גיין מבטל זיין די גאנצע זאך. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, זאלסטו וויסן, כ'קען דיר טאקע יא זאגן אז איינער מאכט חליצה פאר די גאנצע משפחה, כי קאמר שמואל חליצה מעליא בעינן, ווען האלט אז מ'דארף האבן א שטערקערע חליצה, וואס מ'זעט דארטן ביי די פיר שוועסטער, ביי די פיר פרויען וואס זענען געפאלן דא, אויף דעם זאגט די גמרא הני מילי למיפטר צרתה, דאס איז נאר ווען איינער וויל קומען פטר'ן די אנדערע פרוי, דעמאלס אז דו האסט א choice צווישן א שטערקערע מיט א שוואכערע, איז וואס קען פטר'ן א צווייטע, נוץ די שטערקערע. אבל מיפטרא נפשה, אבער פאר זיך אליינס, פטור קען זי זיך אליינס גיין פטר'ן, אפילו באמת איז דא איינער וואס קען עס בעסער מאכן, וואס קען עס שטערקער מאכן, אונזער שמעון, דאס גייט מיר נישט אן, ווילאנג זי פטר'ט נישט קיין צווייטן, זי מאכט נאר פאר זיך, קען איך אפילו גיין צו ראובן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען ער אפילו גיין מסדר זיין אלע. און פאר דעם באמת קומט אויס דא צוויי מהלכים, אדער לפי די ערשטע תירוץ, איז טאקע, ראובן גייט מאכן די ערשטע און די דריטע, און שמעון מאכט די צווייטע, אבער ביידע מאכן צו איינס, דאס איז נישט דא אזא סארט זאך, וואס רב איז זיך חולק אויף דעם, אדער לפי די צווייטע תירוץ ניין, ראובן מאכט אלעס, מיט די ערשטע מיט די צווייטע מיט די דריטע. איי וואס? ניין, ווען איז די גאנצע זאך פארלאנגט מען דארף האבן א שטערקערע, דאס איז נאר ווען ס'איז יענער מוציא צוזאם, פאר זיך אליינס דארף מען נישט האבן. און ווייטער צו גיין אפשניידן א זיקה, אין דעם דארף איך האבן צוויי ברידערס, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, מיט דעם חלק בין איך נישט מסכים.